Ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana pauluan. Ti higante nga ari. Tampok kitang aldaw iti panakigasang-gasa ti mortal a hero. Dito'y drama ana pauluan. Alipugpog! At datan iti ganggan na ang lugar, Wonder Bubod. Naiduma dito yung lugar. Nagduduma dagiti tattao dito. Ay, Wayne, kadyak maawatan. Apa yan asken ti kaadata ditoy? Napatag ti kaadata dito. Sa pulen tati agdin dinamag a higante nga ari. Higante nga ari? Juan, ado ka nung dagiti binikti malaygan. Ket binig a babae. Kanya nga tatyara midun da kadagiti babae. Awan ti makam mo. Hadda nga ta masarakan ta kailyak ditoy. Amin na lugar. Sana mauawan dagiti kakailyam, Wonder Bubod. Agkunamat. Adon ti pimanaw iti pagilyan nyo. Tapno sa pulen dati na yung bag-agasat, iti gangganay. Kahit nagduduma a pagilyan ti tinorong dagiti pimanaw. May sanda ito'y apagilyan. Sapay kumatad da masarakan ta kailyak ditoy. Hi! Hello! Ha? Ay, hilumat. Kailyam da ita, Wonder Bubod. Agyaman kung nagtumat ang kapada kayo apuli. Agyaman Ay, kailyan ka? Agkailyan ta. Agyaman amo ka matulungan dak. Apay, ada ka di problema? Nadagsan ti problema. Imayak ditoy. Tapno manggadak ti kunak. Ngam apay. Mapantayo ti lugar ang mabalin tayo ti agsarita na yung pag. Wen, umay kayo. Mapantayo iti ayan dagiti kakaduak. Adon akakadwami tinagpukaulatan ka dagiti pagpapaayan da pagtaengahan. Kasano ti panagpukaw da? Basta mabigatan da asaan da na makita iti seleda. Kat sigun iti damag. Awan maibaga dagiti amo da. Nakabutbutan. Kat, da kayo. Apay nga da kayo dito'y parke. Agsasarak kami amin dito'y no kasto'y ngaldaw. Agpipin na damag kami. Awanan dagiti sigud akasinsin narak mi dito'y. Taisuda dagiti nagpukaw. Anya nga to tinapasama ka dakwada? Saan mi nga mo? Iso tulungan da kami kuma. Kaya't minti agawid. Ngam saan da kami apalubusan dagiti amo mi. Anya ti makunam, Master Agilos. Kitaan tanuan niya ti mabalinta maitulong ka dakwada. Una ang taidan na tulungan. Sakbay asapulen ta ti gagara ta iti daytoy a lugar. Nagdudupungan dagiti babae akayat dan ti makaawid. Kasanungay daytoyen, Master Agilos. Itulod ta idan iti lugar nga ayan dagiti masaknan iti panagawid da. Dagiti adda iti dayjay nga opisina. Ti makatulong ka dakwada. Tapno makaawid dan. Sige. Dayta nga ro, tiarami din ta. Agganatan dagiti kakaduak nga agawid. Di kayo madanagan. Makaawid kayo iti mabiit. Organic. Agyaman kami. Intinag na kayo ti langit amang salbar kada kami. Makaawid kayo matlaangan. Siguradon mi dayta. This year, tumanantoy na turong ta, Master. Adda iti asidag ti sapsapulen ta. Ala, ituloy ta ti magna. Sapay kasla awan patinggana apatan. Ti makita iti masangwanan ta. Ang mga makita ta dito iti mabali na pagnanaadan ti gagara ta. Iso nga ituloy ta ti magna. Maksat talakit di ti darang ti init. Ay, ang mga numalunag tayo din ti utak ta. Napuskol na itatapungor mo. Masalakniban na ti ulom iti darang ti init. Buwan malungo upak. Ang mga kayat matiagbati. Saklangan ti agpatuloy. Ha? Nasaysayat sa ngagpaiso, Wonder Bubod. Sumapol tayo tinatalgad apasat ti disyerto. Taiso ti pangurayam kanyak.
Nagbabawi ka nagbati ditoy. Agpaiso. Ada bugbog tong apinoonti kayo ditoy paglino nga. Jakpay kat amon niya kayo daytoy. Naimbag nga oras mo, kabsat. Ha? Ay naggapuan day tabakat. Nagpada kami iti sao. Ilocano. Kastaon ay timulagat mo. Anak kakita kanya. Di na ka din malagay. Ay, saan ka ngam mo? Kabsat abakat. Ngam mo ka. Kabsat alakay. Aniya? Anyan, nailot at talaga tilubong. Dito'y pa'y nakaad-adayo a lugar ti pagkitaan ta. Kalpasan ti adon atawan. Saan ka maawatan? Saan ka ngam mo? Ay, salbag ka, bubod. Ay, Nalipatan na ka talagan. sino ka? Ken sa dinot naggapwam. Apayak lati pa nagparang mo. Apay ngam mo na. Nagadulakit din na damdamagam. Di ka katagyaman tada kakadwam ditawi. Ti amam, sublihan na kapay di kadwam. Saanon? Anya? Saan mo makita pa'y di kadwam? Saanon makapanaw ijay na pananda? Ha? Ay, apay. Anyat napasama ken kwa na. Secret! Na. Ay, di ta ka man lang di nakmat kaya't akadwa. Agpabigbigak pa'y kumakan ka. Ay, kwa, mabitlaan! Mabitlaan! Ha? Awanon ti bakat? Nagpukaw akas laasok. Palasyo. Iti uneg ti disyerto. Agda pusa. Naiduma day ta a pusa kadagiti kapada na. Nainkapyaan ti sasangbay mo, Prinsipe Agilus. Ha? Agsao ka? Ket amamunak? May sa ti panggap ta, iti kaadata ditoy. Ha? Kasta, kitam dagiti matak. Matmatanak, Prinsipe Agilus. Wen? May sa tipanggap ta? Naglanga akastoy. Kat amok, apulos adi agatap ti higante nga ari. Ngaglamlamang dito'y palasyo, iti unag ti disyerto. No kasta? Adun ti ammom? May papan iti higanti nga ari? Wan, ngam, shh. Jak agsaw, iti ado ita, ama ikontra, iti higante nga ari. Kasta? Mas dawak, kasano anak agtang ka dito'y. Di mong damagan. Amok nga amom no kasano. Kasmat lang iti wagas apan nakadanon mo ditoy. Wan, ngam, adayo analaklaka, ti isasarak mo dito'y. Tinasayaat, baliwan tanto ti agsarita. Naskan nga agsubli akon, iti sigod alangak, agkita tanto manen. Nagalisto nga imadayo. Agsuki matakmaten. Ngamjak mabalinti agpakita iti ure asino. Malaksid iti dadya pusa. Aramatak ti pan nakabalin ko. Babaan ti salamang ka. Ayan ti maysa kada kayo. Apay nga kurang ti bilang yo. Saan mi nga mo? Madaydayaw nga ari. Di mi nasiputan ti panaglibas na. Nakalibas?
Ah! Makaungatan ti Ari! Nakabutbutin! Nakabutbutin! Sapulan nyo! Diyak kaya't ngagkurang timangkod-kod iti aggagatal lapas at timagit! Sapulan nyo di may isa kadwayo a babae! Ah! Pardasan nyo ket aggagatal akon! Agsubli kayo adagos! Apama na masarakan nyo! Ay, awanan! Awanan! Delikado ni LV iti higanting Ari. Masiguradok. Isuntuman ti sumardo kadag dyan nagpukaw iti namin sa narabi eh. Kan, iti rabi eh. Saan tayo na masarakan? Nasa dino kiti tinapnapan ng dagi dyan kakadwa tayo na. Apa yan nagpukaw dan? Kakadwa? Ha? LV! Uy! Napanapanar! Pasapsapol na ka ti Ari! Kasta, intayo nga rodan iti ayan na. Makakaungat ka di? Wen permito ungat na. Isumagsagana ka. Kaungat kalaunay! Umay ka dito! Ang nataraminam ka ni LV! Naibusan ti pasensya kada kayo amin. Sana ko niyagpagod ko di tinagatal. Gaputasidan kayon! Kakadwa, magsisalakan iti bagbaginan. Agsidsida iti tao day tahigante nga Ari. Sidan kayo! Apa! Saan? Di mo dangran ni Marta. Si kahigante. Sidan ka! Darasin niyo kakadwa. Sa puling niyo ti rumuran. Di tati pagtatawudan ti kis na giti babae. Kamaw dyan na. Masarakak matlaangin ti gagarak ditoy. Saan ka makasidag iti ayan ti higante nga Ari? Prinsipe Aguilos. May saan bakit tinagparang iti pagnak? Oray sa dino. Ada ka pasalsali. Iter arabidan me. Ha? Adda kaarngim. Kaarngim ti may sa bakit akanayon ang makaengkwentro. Asino? Ay, Ni buro ka. Wan, kaar-arngit ni Buruka. Gapota nagwaras ti Pulibay. Oray sa dino. Ada kami. Amang isak na piti kinadakas. Ngamsika. Apay akanayon asur-surutan na kamay. Awan gaway mo itinarungsot nga angin. Mamsugak ka na kayo! Awan gaway mi iti higante nga Ari. Dahito. Naiwakas ng tidadto mga kakadwa. Ayan nga tan ni Prinsipe Aguilos. Napigsa nga angin. Anya ti kayat asawan daytan. Alipagpag! Kakadwa! Agannad kayo! At alipagpag! Uray ang dalipopog! Saan kayo ang makalisigan niya? Awanan ti alipagpag. Siyang ti sangwag! Higanti nga ari! Addan ni Prinsipe Aguilos. Kakadwa! Addan ti mangisalakan kada tayo. Ni Prinsipe Aguilos ti insang bay ti alipogpog. Iso ti mangispal kada tayo. Prinsipe Aguilos, tulungan ka.
Mabulsek itanda iti matam. Dagiti batak! Agsipngetan ti panagkita! Undas dayton, Prinsipe Aguilos. Masapol ang makarwar tayon dito'y palasyo dito o nagdidisyerto. Rumor tayon, sakbay ang marsuod ti disyerto. Ha? Patyan na, Prinsipe Aguilos. Marsuod ti disyerto. Naibulos ti higante nga ari ti pungtok na. Basta! Pagtik na rin niya libog-bog. Ang lukat itinatalgot arumwaran tayo amin. Naispal ka ni Tidakes. Narsuodan ti disyerto, iti batog ti palasyo ti higanti nga ari. Makawid kayon kadag iti lugar yo. Agbati ak. Oray kaskasano. Agladinitak iti pan nakapukawan tinagbalin akatako na inay ko iti biyag. Ha? Anya ti kahit mo asawan? Nagang-angawan da kami dagiti pasurot ti sipngat. Gapumat la iti dakas nga aramid ti asawak. Sigod anormal a tao ti higante nga ari. Ngam nagbalin a narungsot. Aging ka nagbalin a higante. Gapu iti aramid dagiti bruha. Isumot lagayan. Nairamramanak ang nagang-angawan da. Kat pinagbalindak a pusa. Ngam agyamanak. Gapu ta iti kaadam. Nagsubli akon iti sigod alangak. Sangitak tinagpanagan mi iti asawak. Awan ti higanti nga ari. No sa di naman tinagapuan. Panawanan tap nagsubli ka. Kas kadag iti padam ababayan na ispal. Master Aguilos! Oh! Nakasurog ka matlagayan, Wonder Bobod. Oh! Nalpasan ti misyon. Makasubli tamatan iti nagapuan ta. Anya? Ay, sa anak man la nakatulog. Weh, Agsublitan iti nagapuan ta. Nalpasan ti misyon ta dito'y Iraq. Ditan gagayem, tinaghibusan ti tampok na istorya itangal daw. Iti pan nakigasang-gasa ti Mortal a Hero. Dito'y drama Anapauluan. Alipongpong! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Ganiti direksyon, Kirby Riliera. Sound effects, June Rebutaso. Musika and computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Alipongpong!